Oh, ka. Oi, Da. Oh, Da, paket anjiang dari Jawa batang ko, ah. Anjiang Uda? Eh, ya, ya, Uda ni kecek nan anjiang baa lo adiak den tu, ka. Uku Uda ko dek ndak anjiang Da. Kan nampak pakai iduang lah. Anjiang iduang lo tapi runciang, ko di atas tu. Ah, tapi miripnyo ado itu. Eh, yang satu lah, Mak. Alupak nan Jawa nu bali patang ko, yang mancik katuri ni kaja, Mak. Hah. Agak canak kancang tu dah. Pak Jawa nan santiang tu tu. Anen babi je mancik, asal man sabantu aja. Ah, rancak nan sampai kampuang nan paliaro dah, Mak. Nampak lupak, nampak gandiak je masih layuik. Lupak Jawa tu antu ni kaja, Mak. Tanyo lah ka bisa ndak, Mak, ndak picayo. Ah, oke lah, kalau begitu. Ah, lanjut. DJ. Raja Lupak! Alah, alah, ka bangkai Lupak kini ko. Alah, abang dah lah satu lo dah. Ha. Hei. Datang ka lagu nan iko 10 tahun lai, Sarambu lai dulu. Di lagu nan iko tolong bawokan Dedek Dade Bujang Marando. Ha, Dade Bujang Marando. Jauah jo dakek kali datang, lai tibo tuo jo mudo, sadangkan oto lai bakandang, nan dade lalok di pondok rundo. Sadiah kalau Bujang Marando ko. Kito pajang Sarambu lai, Dade Bujang Marando.